Ko pasan Haji Sek lah ya. Sudah pantun itu, Nek, Mis. Urang pagurau tanah data pantun ciek dih, katonyo ya. Lah lamo taragak bana tu ah, pasan Haji Sek dari Sungayang jo rombongan. Salamaik manggurau samalam suntuak. Yalah, yai. Ai di Cangkuang basimpang ampek, ka mudiak sawah lambak, ka ilia kampuang Galaga, di pintu balai nan gadang, di sinan awak nan kiramaik, limau manih sanaran alu, kamuniang pautan kudo. Oi, dek kami tadorong amek payon. Kironyo malang Datuak Layang, ratak tangan nan bak malapeh. Badia pacah gantam kuaik, pidiak manyimpang tembak tak tibo. Di alamaik nuri basarang nan kami tuju, musim pabilo ka dapek. Bapak Guru, bapasan ka Inel, ka Eka, ka Imis. Kami dari USA, ha? Dek sayang ka Inel, jo Imis, jo Eka. Urang acara malam kini, kami tibo malam potang. Baitu bana cinto ka anak dendang nan batigo ko, yo. Ha? Tolong pulo buek pantun tigo pamenan ciek, Bek, ya. Pantun Cisek dulu lah, ya, Pak Guru Tanah Data. Oh, Dadal. Naiaklah Imis baliak. Tuka Datuak Layang tu jo Babang Sahrial, ya. Baitu pasan Bang Afdal dari Sungayang tu. Yalah, yai. Ai tasabuik luak nan tigo, partamo luak Tanah Data, kaduo jo luak Agam, katigo luak Limo Puluah, kaampek Padang Piaman, asa nan tongga magek jabang daji. Babang Sahrial dangakan ilah Datuak. Buruang pamenan dahulunyo kini lah lapeh, dari Sangkak lah babaliak ka Rimbo Dalam ka Parentang. Ati nan rusuah elok sangkak, dada lagi makan, untuang isuak babaliak pulang. Hop, dah balik. Lai iduik jo Datuak Layang kiro, ya. Nan ambo ko lah maningga Datuak Layang, baitu pasan Dawalin Mudo. Maningga, ya. Antaro Dacal Malim jo Datuak Layang ampia samo, mak kaduonyo alah baragi kain putiah. Dulu bagulo Datuak kasiah sayang, kini lah paik cando pario, dek nan lain kandaknyo buliah. Nel, lai ndak lupo, Nel. Abang Icun, aduh, ya. Salamaik bagurau samalam suntuak, ya, dari Bang Icun. Salam kabake pagurau kasadonyo. Batanyo kami ciek, ma nan Miss Ramolai Tutup Mingiang, yo? Ratu Saldut Ranah Minang tu, yo. Pasan Bang Ical. Tolong naiak sanak mulai. Jan lupo pantun tadi. Tigo tuah pamenan tadi. Naiak dapek dah. Op, dah, Lim. Aji Sek, dek mancaliak si Nel, bak raso mancaliak Nike mungkin dek Aji Sek, ya, itu pasan Dawalin. Oh. Hah? Malin Mudo. Kalau dek Aji Sek, hanyo untuak bagalak-galak sajo Nike tu nyo, yo. Tapi dek Malin Mudo bagiah bareh bagai Nike dek Malin Mudo, yo. Baitu pasan Aji Sek, yo. Lanjut, Miss. Daical batanyo nama Ramolai. Nan takana elok disabuik dek Datuak Layang, ka lai tibo dek Ical Malin, ka lai pulo mah. Dek Dai Ical dangakan pasan, antah dima caceknyo denai, lampia abih umua dalam iduik nan pacah talua daji indak juo deh mah. Rang tandikek asli lai datang. Oi apak aden ka niko juo. Bakuak baa Dai Ical laki ambang dek biduak denai, mak nak lalu pulo dek Datuak. Op, Dadal, Malin Mudo, takana jo dek awak. Si Nike mambali bareh 5 kilo, pitihnyo 85, 85 ribu, yo. Sawer Inel 50. Oh, sawer Nike 50. Hah? Tabali 25 ribu si Nike bareh 5 kilonyo, yo. Iyo, Malin Mudo. Ndak ko Dadal ngecek ko dari Sungayang? Iyo atau indak? Op, Baji Sek. Malin Mudo. Kalau untuak ka ibu, Aji Sek tangguang jawab. Ndak ka berang bagai ibu tu doh, bahaya. Paliang-paliang kain jo bungkuhan, yo ndak? Ha, ba Malin Mudo. Di siko, di sinan nyo dek USA ko, dek cemburu sajo, ndak ado nan lain dek ko, yo. Baitu bana jalehnyo, yo. Ndak ado bagai boro, yo. Masak jua bareh 5 kilo 25 ribu, yo. Op. Pangakuan si Nike di tampek Suwati, 10 kilo dibuan pulo dek Malin Mudo, yo. Tu dilapiak Wati tu, yo, 5 kilonyo bolo tambah liak, caknyo, yo. Baitu bana cintanyo dek Malin Mudo tu ka Nike, caknyo, yo. Iyo dek Malin Mudo. Op, tunggu. Gayuang basambuik kato jawek. Cuma dek Sinel paralu catatan, itu hanyo ka mamacah rumah tanggo awak sajo nyo tu, Nel. Ndak ado bagai doh, sayang. Cinta Da Malin untuak Inel surang. Tiada lain di hatiku hanya namamu, Nel. Hati den. Malin Mudo. Kalau Inel ko tiangnyo di Aji Sek tu, Da Malin. Kalau Malin Mudo malawan ka Aji Sek, jan diarok ka dapek lai. Baitu pasan Aji Sek dari Sungayang, yo. Gajah lai, Da Sutan Batawi dangakan Minah. Kandak ka samo didendangkan pataguah iman. Lahia batin awak bagurau samalam ko bakandak. Alah dibari Piaman tangguang dayo bakandakkan. Kito ibaraik rampako, Da Datuak Layang. Dahulu kito basumandan, kini ko kawan. Urang lain ka sampai main jo nan kini, main jo kami kana juo. Awak dek alun bakarila. Op. Malin Mudo. Malin Mudo, kami ndak nio bagi mamacah rumah tanggo Malin Mudo, ndak. Tapi ko kenyataan, yo. Gara-gara bagiah boreh ka si Nike, kanai lampu merah Malin Mudo katangkan, ya kan? Sahinggo baranti gurau kapatang ko bara lamo tu, ya. Untuak rang kayu tanam ko. Lah 25 taun kito ndak bagurau. Tapi pangana tiok ari, mangana tiok ari. Ha. Kok iyo lai samo mangana kito rang kayu tanam? Cubo kaluakan pantun USA tu, yo. Di Simpang Rambai kito bagurau, baguluik rarantau pulang, ya. Atu ah, tingga di parangai, batigakan kami jo parangai itu. Ha, tolong, Mis, tolong bilai, ya. Malam kini dek Sutan Batawi lai bagurau. Dek USA ka lai datang pancandu gurau Simpang Rambai mah. Jauah kok indak dek Sutan Batawi ka tasilau. Dek rarantau capek lah pulang, dalam nan tingga mak baparangai dek mak. Janda Cal Malin duduak bapikia, lah barek badan pado kapalo, dek utang acok indak babayia, di ma basobok mak den tunggu juo dek. Naiak Imih tu baliak. Lah lupo Imih pantun pagurau Tanah Data tu. Urang pagurau di Tanah Data, ah, di Simpang Rambai tasabuik itu. Mandiang ado, saya tabaco dulu tu, ah. Ayah, mandiang ko, ya. Mandiang, mandiang. Lah mati. Bang Boi, selamat datang dari Payakumbuah, selamat tibo. Ya. Dikana dulu dek Aji samalam ko, Da Malin Mudo bantuaknyo lah ka pulang, mungkin ibu manelpon pulo, lah ragu kami mamikiakan. Bapasan kami ka Da Malin Mudo, jan cameh pamenan urang, nan pantiang kito mancilok dari calurang, jan kailangan mah. Jan galak-galak ketek dasar lai. Ai, Da Datuak Layang kan itu juo Da Ji ai. Ai. Tuak Mangiang, Datuak Layang tu, sajak taintuak dek Rosa Salayo, ndak ado pai bagurau lai, ya. Baitu bana jalehnyo, ya. Ayolah malang bona nasib Datuak Layang ko, ya. Masak taintuak pulo dek rang Salayo, si Rosa namo urang imbaukan, ya. Badadal. Itu sabana kecek Aji tu mah, Tuak Mangiang, ya. Ah, patang ko Tuak Layang mangecek ndak ka bagurau lai. Sajak taintuak dek rang Salayo. Tapi kini, lai bagurau juo nampaknyo. Cuma saketek ka Tuak Layang pasan. Sacegak-cegak urang gilo Tuak Layang, dikayai juo galak surang, ya. Baitu pasan dari Dadal Sungayang, ya. Pak Didi Travel, selamat datang pulo dari Payakumbuah, salamaik tibo, ya. Oh, lai jo Bang Indra jalan Siriang, Pak Amah, ya. Batungkek tabu lah kini, ya, Pak Didi. Ibu tetap di bawah, ya, nak? Ada setengah. Babang Icel. Datuak Layang bukan ndak amuah bagurau. Dek lah acok siaran langsung, main gurau di HP sajo kini lai. Baitu pasan Pak Bang Icel, ya. Bang Indra, Siriang jo Pak Didi Travel. Mungkin Bang Boi Siriang mungkin, ya. Papanjang jo lah. Pasan ka diak wak ciek, baa ndak angkek PC tadi, ya. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, acara apo ko tu, Mangiang? Acara pengukuhan penguruskan nagari Gurun, ya. Sungai Tarab, Tanah Datar. Semoga amanah dalam mengemban tugas, ya. Lagi dia. Abang Indra jo Pak Didi malam kini talambek datang, ka mano dulu sajak cako? Katuju bana Bang Icel janyo ati, oi, sasuai pandangan mato ka dipangakan punyo urang. Abang Boi, oi, ka dipangakan punyo urang. Up. Tai. Lai can awak ka Ampuah. Dek tadanga siko kamari baliak ya. Baitu pasan darinyo Bang Indra jo Pak Didi ya. Oh. Dari Damas. Bapunyo urang tu mangko ka dapek dek awak ya. Daripado manompang biduak manangkodo. Ha? Rancak diak manompang biduak manangkodo. Kapa karam wak lapeh tangan janyo ya. Awak itu jalehnyo ya. Lanjut tai ya. Oi, dek Damas jo Abang Indra, bialah talambek datang, Pak Didi apo lagunyo? Kok panuah biduak rami, rujuang pangka sabuliah, kami manompang nak dinanti ronde kati. Boy. Mamak Haji Daniel Obama, oi, nak dinanti ronde kati, boy. Up, Bang Cel. Ka. Ka. Kalau dek kamu, panuah bana kapa ujuang jo pangka. Ya, panuah bana biduak tu, ya. Dek kami di tangah-tangah manompang juo. Baitu bana, ya. Panuah bana ujuang jo pangka di tongah kami manompang juo. Pasan Bang Cel, ya. Agiah tai. Ah, tu, kok panuah bana biduak ujuang pangka kami di tangah manompang juo. Uda Hendra Sela jo Uda Iksan malam kini. Pak Didi lai kamari, ka malai kandak kami dendangan, iko lagu Piaman Tangguang bagurau awak sampai pagi. Oh, santai, tai. Biasa kali. Iya. Sudah isi pantun adiak awak Sutai, tikam adiak-adiak awak rang Solok ko ya. Ya sombong bana adiak kini nampak ya. Ndak amuah mangkek telepon kami bagai doh je. Baitu jalehnyo ya. Abang Indra Sela jo Abang Iksan. Iko lagu Piaman Tangguang, tolonglah danga dek Mama Aji. Dek Abang Icel, tarimo pasan barabana. Jauah bajalan cubo dikana, di mata taruang nak jan tajatuah duo kali. Up, Damir. Kok panuah bana biduak ujuang pangka, tapi kapa jan sampai karam pulo itu ya. Pasan dari Damalin ya. Ah, naik rang Solok. Padia bana luko tasai, indak sapadia dek durian limau ka jantuang ati. Marasonyo. Salamo badan denai jatuah sakik, Bang Dadaloi. Indak ado Apak Aji Batanyo sajo indak ado. Bang Indra, oi, abang dende bang. Mungkin ka gaduik cako abang manalepon abang. Op, satania. Daicun. Tukar ati je tu. Ciek. Duo. Yo. 25. Ah, iyo nak ado lai ketek-ketek lai. Lai, lai. Ah, tukar cak tu, tukar. Ya, masuk itu dulu, Ramalin. Masuk itu sado, masuk sado lek tu. Ditukar ati lu, ya. Papanjang pantun iko, lagu iko agak sanabulai, pasan dari Daicun, Nel. Sampai mana ka gunjainyo? Ah, dah lah. Tapi lah, 10 ton gua dipapanjang dek Daicun. Tolong Nel ya. Bang Indra Lesmana. Baa santa ko diak ka gaduik. Ndak ado bagai ka gaduik doh diak. Uda kamari ya, ndak ado bagai gaduik doh. Ayo cari sinan. Pasan ciek. Hah? Oh, lai dapek sumando siko ndak ya. Haji Zek. Dijawab pantun Indra Lesmana dulu. Nel, Inel balaki dulu ndak bagiah tahu ka apa. Bacarai Inel ndak jo bagiah tahu apa doh. Jadi, baa lo apa ka tahu tentang Inel, yo? Yo salah Inel. Ah, yo salah Inel tu, yo. Badang mano? Iya. Saketek pasan ka Malin. Malin, kalau panuah bana biduak ujuang pangka, insya Allah kapa ndak ka karam. Nan nangkodoh lah bapangalaman ko mah. Cuma saketek pasan ka Malin, sadingin ko ari kito ko ndak ado kopi angek ge siko yo. Kok aia parun jangan lai dah Malin caknyo yo. Ko pasan Damir Mano ko yo. Ai dipapanjang gak sanabulai rami urang ka siko kandak nak samo kami mari. Basaba Malano sabanta. Janang sadang mampatenggangkan baru baitu pasan Mang Cal Malin, ya. Bukan tak namuah Pak Haji Sek, anak magiah tahu apa, oi. Dek apa denai sadang marando, kok denai agiah tahu, denai balaki takuik apa baibo. Ati. Alalai, oi, nan akhianyo bacarai. Oh, Inel. Inel, kan lai baranak, cubo lah bisuak baa baranak tu. Kalau anak lah balaki lah sanang ati apa. Itu sajo nyo, ya. Tunggu lah, tikam dek Imis dulu, ya. Eh, tunggu lah, ulang, ulang pantun dulu, tadi pasan darinyo Aji Sek, sudah tu naiak Imis, sudah iko pasan Bang Icel. Beko dibaco pantun, naiak, naiak, naiak dulu, ya. Jauah jo dakek lai mandangakan, nak samo lah kami bari, oi nan bagurau malam nan ko. Dek indak mintak izin kabake apa, Paji Sek oi. Dek arok bana anak ko nak balaki, oi, nan akienyo marando. Iko dari Ical Malin, ya. Aji Sek, pasan ka Aji Sek saketek, ya. Lah batuka angguak jo la ilaha illallah mah, janyo, ya. Itu sajo pasannyo, ya. Indra Lesmana. Nel. Ndak itu aka doh, Nel. Kalau iyo kareh jo ati adiak nak ka laki, dio tu jo Azra tukang organ tu, ya. Nyo ndak bini tu doh, ya. Bantu pasan Indra Lesmana, ya. Cal Malin. Lai pandai Cal Malin baco kalimah, mah. Itulah sanang ati den keceknyo, ya. Hop, tukang organ. Satu aja, Mak. Atu santiang Bang In tu, ya. Mangicuah kamari. Oi. Ya, santiang Bang In, mangicuah kamari. Oi. Hop. Indra Lesmana. Iyo ngicuah Azra. Rencana bagurau sarawa pendek, tapi dek dingin siko takanak lakek langsuang sarawa panjang, ya. Hop, kiri. Baa, Boy? Lapeh dari Lubuak Bangku, andak manjalang ka Lok Sambilan. Manangih banta jo kulambu, mananti idah nan 3 bulan, ya. Oh, Pak Haji Sek, nan mananti idah 3 bulan, ado siko untuak bawa ije, nak. Nan nanti idah 3 bulan. Sabanyak urang bagurau ka Haji Sek, batanyo pulo, bawa ije. Hop. Bang Boy. Tingga piliah Bang Boy ko, ya. Ko banyak di muko, piliahlah, ya. Ma katuju dek Bang Boy, tingga piliah. Sambonyo muli taronak Bang Boy. Pandanglah dari jauah, raso tibo patuik katuju, balago tangan bagian saruang, ya. Baitu pasan Haji Sek, ya. Ai, Mis kato, ya. Mis sana bulai. Ko bapantun Bang Icel di siko, danga dek Imih jaleh-jaleh, ya. Jikok dietong si tukang takiak diak, ya, dipolem mailia gatah, alun tantu jatuah ka sudu, sayak tampuruang alah tasadio. Jikok dietong sayang ka Imis diak, ya, 3 bulan dikanduang ayah, lun tantu jatuah ka rahim ibu. Sayang ka diak alah juo, sayang dek alun bakatokan diak, ya, iko den sadahulunyo, ya. Baitu bana jalehnyo, ya. Baulang batua dek Tok Mangiang, ya. Jikok dietong si tukang takiak, dipolem mailia gatah, alun tantu jatuah ka sudu, sayak tampuruang alah sadio. Kok dietong sayang ka adiak, Mis, ya. 3 bulan dikanduang ayah, diak lun tantu jatuah ka ibu. Sayang ka adiak alah juo. Tagak di alun bakatokan, dulu kantu salamonyo. Hop. Pantun, ha? Pantun Cal Malin sabanta ko. Gombal sajo tu nyo, jan picayo bana. Itu ndak Cal Malin, Bang Icel tu mah, ndak Cal Malin, Bang Icel tu mah, ya. Ya, pokok Bang Icel gombal, ya. Jan picayo bana, Mis, gombal tu mah, ya. Oh. Tujuah pasak, sambilan kunci. Namun maliang masuak juo. Tujuah anak, sambilan laki. Namun Inel ka Bang Boi babini juo, yo. Iyolah. Oh, ndak. Dai celai, tibo pagurau Tanah Data, pataguah iman, lahia batin, papueh bana bakandak, lai rami awak nan tibo samo di siko bakandak lagu. Dai cel udah kanduang den dangakan pasan yo dah. Ko udah ka sato main ko rancak kito pakai sipaik main. Ka sampai bialah indak, ka coki bialah tido, dek kito putuih nan paralu. Bajua pinjaik dek Dai Cel ka urang Cino, lah kanai ambo adiak udah kini. Dek urang Cino dah tukang bueknyo, di ma mulai ka jua bali. Oi, dah Datuak Layang ai, ai. Jan pujuak adiak dah Datuak jo galak manih sajo deh mah. Kalau bunyi itu bunyinyo, Mi. Itulah tukang panciang lelo ikan namonyo tu. Urang maliang kanai maliang. Tukang kilo lah naiak timbangan tu mah, yo. Baitu pasan Amir Maulana. Kiri. Mis. Lah 300 kali Abang Icel Imis pantuni. Bang Boi sajak sanjo cako lai yo. Ndak ado Imis pantuni deh. Sagadang gajah duduak di muko wah janyo yo. Ah, tolong tak Mis pantuni Bang Boi ka sarabu yo. Dek Abang Boi manakek ka induak-induak. Lah ragu adiak mamantuni samalam ko. Bautang gadang dah jisek bilah tangguak ikan pamenan awak dadau ko ditangkoknyo deh mah. Oi, USA ka lai datang. Duduak dayun mak di nan elok, Piaman tangguang ko lagunyo, bialah kandak kami badendang mak. Dek Datuak Layang dangakan pasan, indak babantah jan sampai indak lalok, ndak do sikiki siponggok jadikan alang, baitu pasan Datuak samalam ko ka udah den. Up, sonta, Mis. Sanak pagurau kasadonyo, pasan Bang Ical Malin tu kopi lah tibo, yo. Kito ambiak surang-surang, ado cangkian tu lah, yo. Lah. Ah, kito puta kok baliak. Sabanta. Baji. Bapasan ka Icel Malin. Bang Icel Malin, yo. Jalehanlah sayang Bang Icel Malin tu ciek-ciek. Imis bajujai rang Solok iyo juo yo. Ah, itu sa pasan Datuak Mangiang yo. Kito minta angkau baliang di lagu Apo Salah Den Pak Wali yo. Dari orang terzolimi, 50.000 rupiah.